Kata selanjutnya, empitan, yang artinya menunda sejenak. Contohnya nih. Kita main tak umpet, Nyok. Ya, ayo. Boleh. Gambreng dulu, gambreng kita gambreng. Ayo. Om pimpa alayum gambreng. Empitan, gua pengen kencing dulu. Ya, elah bang, apa ya? Goblok, ah. Kata selanjutnya, andainya, yang artinya lagian. Contohnya nih. Lah, woi, kita syuting. Ah, orang jadi kali. Emang apa? Lah, andainya bocahnya belum boleh ngumpul. Iya. Jam berapa ini? 100.000. Kata selanjutnya, betel, yang artinya panas. Contohnya nih. Waduh, penter nih. Jemur kasur enak ah. Biar kering. Kata selanjutnya, nambah, artinya joget atau menari. Contohnya di sini. Tarik sis, semangko. Percaya padamu kasih, yakin kau sabar menanti. Biarpun jarak menjadi pemisah, jauh di mata usah kau ragu. Ku yang merindu satu pintaku kepadamu, jagalah setia. Cintai aku di hatimu untuk selamanya. Lah, Neng, anu aki-aki ngapa? Mandak baik. Dah lo kali itu ah ya. Iya. Kata selanjutnya, kredong, artinya menutupi seluruh tubuh dengan kain, hanya nampak mukanya saja. Contohnya nih. Baik, kalau ngapa kredong baik? Aduh dok, meriang ini dia malam kedinginan gua ini. Oh, berobat atuh nyok. Ya ntar ya, berobat ya ke dokter. Kata selanjutnya, persekot, artinya dapat komisi. Contohnya nih. Bang Sam habis jual tanah, kita mau kebagian nih. Nih, persekot. Saripara sama gua. Masa persekotnya segini sih, ini cuma selembar. Belum dibayar semua, Pak ya? Tambahin lagi. Kalau bayar semua. Beres, sip.